Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии киэһээҥҥи таһаарыытын көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Ил Дархан Айсен Николаев Саха сиригэр тутуллар култуура объектэригэр үлэ хаамыытын билистэ. Чурапчыга киин балыыһа иккис уочарата үлэҕэ киириэҕиттэн табыгастаах условия үөскээтэ. Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаныан баҕалаах ыаллар 30 мөлүйүөҥҥэ тиийэ ылыахтарын сөп. Бу туһунан матырыйаалы көрүөхпүт. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Тыыллыма нэһилиэгэр Павел Игнатьев Тимир Байбал аатынан үйэлэри уҥуордуур утум диэн ааттаммыт түмэл үөрүүлээх быһыыгар ылынна. Манчаары оонньууларыгар Саха сирин бары муннугуттан күүстээхтэр, быһыйдар күрэс былдьаһаллар. Бүгүҥҥү күн сүрүн түмүгүн билсиэхпит. Байыаннай дьайыы кыттыылааҕа ефрейтор Алексей Петров дойду президенэ Владимир Путин уурааҕынан Россия Дьоруойа аатылла. Саха сириттэн маннык үрдүк бэлиэни ылбыт 12 Россия геройунан буолла. Алексей Үөһээ Бүлүү улууһун Маҥаас нэһилиэгиттэн төрүттээх. 2024 сыл бэс ыйыгар анал байыаннай дьайыыга 39 гвардейскай мотострелковай биригээдэҕэ сулууспатын саҕалаабыта. Ил Дархан Айсен Николаев Саха сиригэр тутуллар култуура объектэригэр үлэ хаамыытын билистэ. Мунньах бэбиэскэтигэр биир сүрүн боппуруоһунан 2026 сылга былааннанар музыка үрдүкү оскуолатын тутуу иккис түһүмэҕэ буолла. 10 тыһыынча кэриҥэ квадратнай метрэ иэннээх саҥа уораҕай аныгы аудиториялардаах, репетициялыыр уонна кэнсиэртиир саалалаах, итиэннэ 105 иитиллээччини батарар интернаттаах буолуо. Үөрэнэр корпус 204 оҕону батарыа. Өрөспүүбүлүкэ аҕа баһылыга тустаах эбийиэги ыйыллыбыт болдьоххо үлэҕэ киллэрэргэ сорудахтаата. Итини таһынан Сунтаар улууһун Кириэстээх нэһилиэгэр Саргы түһүлгэтэ социальнай-култуурунай киин тутуута түмүктэммит. Эмиэ бу сылга Горнай Атамайыгар элбэх өҥөнү оҥорор киин, Мэҥэ Хаҥалас Аллара Бэстээҕэр култуура сайдыытын киинэ үлэҕэ киирэр. Чурапчыга киин балыыһа иккис уочарата үлэҕэ киириэҕиттэн табыгастаах условия үөскээтэ. Ыарыһах инники сылларга биэс сиринэн сүүрэн бэрт эрэйдээхтик көрдөрөрө, билигин биир балыыһаҕа саҥа оборудование көмөтүнэн быһаартарар. Ол курдук функциональнай диагностика кабинетигэр эмчиттэр сыыппара тиһиккэ олоҕуран, чинчийии түмүктэрин барытын быһа көрөллөр. Улахан поликлиника доруобуйа харыстабылын национальнай бырайыагынан арыллан, Чурапчы дьонугар медицина хаачыстыбалаах көмөтө оҥоһуллар. Дойдубут президенэ Владимир Владимирович Путин национальный проект доруобуйа харыстабылын национальный проект чэрчитинэн иккинчи үһүрбэти сыллаахха Чурапчы улууһугар Чурапчы нэһилиэнньэтигэр иккис балыыһа иккис уочарата тутуллан киирбитэ. Үс тыһыынча тахса метрэ иэннээх улахан объект. Онно взрослая поликлиникабыт, детскай поликлиникабыт, стоматологиябыт, дневной стационарбыт, женская консультация, терапия отделениета киирбиттэрэ. Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаныан баҕалаах ыаллар 30 мөлүйүөҥҥэ тиийэ ылыахтарын сөп. Харчынан көмө сүүмэрдээһин түмүгүнэн бэриллиэҕэ. Конкурска кыттыы ирдэбиллэрин туһунан Екатерина Аммосова сюжетыгар. Бүтүн дьиэ кэргэнинэн саба түһэн тыа хаһаайыстыбатын туругурдааччылар 2012 сылтан өйөнөллөр. Ол кэмтэн ыла 283 республика олохтооҕо граҥҥа тиксэн, үүтү, аһы дэлэтэр, куһу-хааһы уонна мүөттээх ыҥырыаны иитэр. Быйыл тоҕуонтан тахса мөлүйүөн көрүллэн сүүмэрдээһин түмүгүнэн үллэриэхтэрэ. Онуоха грант харчытын биэрии бэрээдэгэ уларыйда. Алтон бырыһыҥҥа тиийэ возмещение ылыахтарын сөп, техникаҕа ол эрэн сыл аайы докумуон биэриэхтэрин сөп. Онтон бу граҥҥа киирэр буоллахтарына, кинилэр үс сыл иһигэр хаччыларын тоттуу буоллахтарына биирдэ кыттыахтарын сөп диэн. Биһиэхэ буллаҕына быйыл хаччы барыта биир статьяҕа сытар уонна суумабыт 9 миллион эрэ буоларынан эбэстээн быйыл техникаҕа возмещение биэрбэппит диэн туруордубут. Ол эбэтэр быйыл кыттар дьон үксүн сүөһү сылгы атыылаһалларыгар уонна оборудование ылалларыгар уонна хотон дуу, объект дуу бэйэлэрин хайысхаларынан тутталларыгар диэн грант көрүллэн турар. Аныгы олох сиэринэн көрүү сүүмэрдээһиҥҥэ сайаапкалары куйаар ситиминэн электроннай бюджет нөҥүө түмэллэр. Конкурска кыттар ыаллар хайаан да инники алта сылы чарапчыланан үлэлэрин аттарыахтаахтар. Бизнес барылларын сууматын 30 бырыһыанын бэйэлэрэ уйунуохтаахтар. Дьиэ кэргэнинэн фермер диэн граны былырыын 10 киһи ылбыта, онтон сайаапкалары быйыл от ыйын 18 күнүгэр диэри хомуйаллар. Маныаха бизнес-былааны оҥорууга бу ресурснай хааччыйыы киинин үлэһиттэрэ көмөлөһөллөр. Сүбэлиир-амалыыр киин үлэһиттэрэ 12 былааны көннөрөн ыйан-кэрдэн биэрбиттэр. Сүөһү сылгы этин эргитэр, атыылыыр буоллахха, тыыннаах ыйааһынынан таһааран барыс ночоот ааҕыллыахтаах. Үлэһиттэргэ ыйдааҕы төлөбүрү суоттуурга хамнас алын кээмэйэ учуоттаныллыахтаах. Өссө туохха болҕойуохха сөбүй? Бизнес-план оҥорорбутугар биһи хайаан даҕаны уоннуу быраһыан холобур хас сыл аайы үрдэтэн иһиэхтээхпит. Ол ону холобура учуоттуохпутун наада. Хэп уонна холобура хас биирдии грант ылбыт киһи икки үлэ миэстэтин таһаарыахтаах кыччаабыта. Страховые взнос эбэһэ төлүөхтээхпит, сирбит-уоппут барыта баар буолуохтаах, кыттарыгар уоннаттан иэһэ-күүһэ суох буолуохтаах. Бизнес барыл онтон да атын ирдэбил уон хайысханан ырытыллыаҕа, сыаналыныаҕа. Онно хороҕор муостааҕы күрүөлүүр уонна хортуопуйу оҕуруот аһын үүннэрэр дьүккүөрдээх ыалларга быдан элбэх баал ааҕыллыаҕа. Кытаанах сүүмэрдээһин видеосибээһинэн барыаҕа, кыайыылаах дьиэ кэргэттэр атырдьах ыйыгар ааттаныахтара. Екатерина Мосова, Стас Потапов, Дьокуускай. Электрослесарь, тракторист, суоппар, машинист уонна да атын идэлэри бүгүн Дьокуускайга тэриллибит үлэ дьаарбаҥкатыгар билиһиннэрдилэр. Дьарыктаах буолуу киинин исписэлиистэрэ маннык тэрээһини «Работающая Якутия кадры» диэн проект чэрчитинэн кыбаартал ахсын ыыталлар. Оттон бүгүҥҥү дьаарбаҥка өрөспүүбүлүкэ промышленнай хампаанньаларын бэрэстэбиитэллэрин кыттыылаах буолла. Кинилэр үлэҕэ ылыы ирдэбилин, усулуобуйатын, социальнай мэктиэлээһини, хамнас кээмэйин билиһиннэрдилэр. Маннаттан бу куорат уонна республика тэрилтэлэрэ кэлэннэр бу проекка кыттар тэрилтэлэр кэлэннэр бэйэлэрин вакансияларын дьоҥҥо көрдөрөллөр. Бүгүҥҥү туругунан оттон бу биһиэхэ тоҕус тэрилтэ кэлэн кытта сылдьар. Кинилэр 275 вакансияны дьоҥҥо көрдөрүөхтэрэ. Бу маннык маннык ярмаркалар биһиэхэ бу дьоҥҥо олус наадалаахтар. Бу быйыл открытый открытый отбор диэн оттон биһиги бу сылга саҥа ярмарканы ыытабыт. Сонун салгыыбын быыһааччылар Ми-8 вертолеттан түһэн сатабылларын тургуттулар. Дьарык маҥнайгы түһүмэҕэр Тулагы Киллэмҥэ баар ыйыллыбыт ырааһыйаҕа түстүлэр. Ол иннинэ быаларын туһахтарын бэрэбиэркэлэнэн күрүчүөккэ ииллилэр. Быраабыла быһыытынан уопуттаах быыһааччы вертолеттан бастакынан тахсан, кини кэнниттэн түһэр дьону көрөр-истэр, быа илиһиннэҕинэ көмө-имэ буолар. Уустук дьарык иккис түһүмэҕэр быыһааччылар Үөһэттэн ойуурга түстүлэр уонна лебедка быанан көтөр аалга төттөрү таҕыстылар. Бу маннык эрчиллэн, быыһааччы уолаттар вертолет кыайан түспэт сириттэн дьону өрүһүйэллэр. Анал дьарыкка 12 үлэһит кыттан, вертолеттан 72 сиргэ түстүлэр. Уоттар барыта этэҥҥэ түстүбүт. Бэлэммитин бу маннык постоянно дьарыктыы дьабыт. Ыйга кварталга биирдэ иккитэ буолар или ыйга иккитэ буолар. Оннук тобу билин пока баһаар иһин буолан биһи маннык үчүн наар тренировканан дьарыгы Хаҥалас улууһугар Бастакы Дьөппөн санаторнай оскуола-интэрнээт дьиэтигэр үс күннээх саарыннар суолларынан айар лаборатория үлэтин от ыйын аҕыс күнүгэр саҕалаата. Сиһилии Уйбаан Уйгуурап кэпсиир. Эрэгийиэннээҕи оҕо саас навигатордара тирэх киин көҕүлээн тириитинэн Сахабыт сирин араас улуустарыттан оҕо хамсааһынын туһугар ис сүрэхтэриттэн ыалдьар энтузиаст дьон сүүрбэ педагог бэһис уон биирис кылаас үөрэнээччилэригэр анаан дойдубутун туругурдубут, аатырдыбыт, уһулуччулаах дьоммут олохторун, үлэлэрин ыйар сыл оҥостон оҕо хамсааһынын сайыннарыыга саарыннар суолларынан программа тускулун түстүү муһуннулар. Биэс кулабыт отучча сыл үлэлээбит опытыттан бу улахан үлэҕэ эмиэ опыппытыттан кыттыһаарыбыт кэлэн кытта сылдьабыт. Улаатан эрэр ыччат бэйэтин дойдутун историятын билиэхтээх. Аныгы оҕо аан дойду историятын барытын билэн олорор, онтон бэйэтин тулалыыр дьонун, дойдутун историятын билэрэ наада диэн. Онон бу проект суолтата онно сытар. Олох уратытык сайдар кэмигэр оҕону иитии-үөрэтии ирдэбиллэрэ учууталтан саҥа билиини-көрүүнү үөрэтии ньымаларыгар эмиэ ураты суолу көрдүүллэр. Антонина уонна Николай Черяптар ааттарынан Дьокуускай куорат национальнай гимназиятын учууталлара тэтимнээхтик ылсан, Өксөкү сиэннэрэ программа чэрчитинэн ыытыллар дьарыктар хомуруйньуктарын таһаарбыттар. Оттон Кэскил оҕо бэчээтин кыһата оҕо саас навигатордара тирэх киини кытта ыкса үлэлэһэр. Биһиги ааспыт сылтан аҕалаан Өксөкү диэн Арассыытааҕы били программа ролята Россия региональнай компанияныгар үлэлэспиппит, навигатор детстволары кытта. Онно биһиэхэ ЕГНГ алын учууталлар эмиэ улахан көмөнү оҥорбуттара. устугун бырайыагын, сценарийын, деген оҥороллор, методикатын оҥороллоругар биһиги онно аналлаах материаллары таһаарар этибит. Ити материаллар бу Чуораанчык журналга таххар этилэр. Оттон билигин Өксөкү сиэннэрин бүтэн баран холобур боппуруос турбута. Холобур оҕолор Өксөкү сиэннэр программаны ааһан бараннар ол кэннэ тугу гыналларый диэн. Ол боппуруос элбэхтик тахсыбытын билигин бу саарыннар суолларынан диэн программаны үлэни хаҕалаатыбыт. Алын сүһүөх кылаастар оҕолоругар хамсааһын күүскэ тэнийбит буоллаҕына, билигин айар лаборатория кыттыылаахтара 51 кылаас үөрэнээччилэрин иитиигэ, үөрэтиигэ киһи киһитэ буолан тахсалларыгар утумнаах олох ууран, түмсүүлээх, сомоҕолоһуулаах, олоххо көхтөөх бэлэмнээх, бэйэтэ тус көрүүлээх, төрөппүттэригэр истиҥ сыһыаннаах, төрөөбүт дойдуга бэриниилээх дойдуһа дьон тахсалларыгар кыһамньыларын уураллар, сөптөөх суолу көрдүүллэр. Уйбаан Егоров, Чэдэр Тараһап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар өссө биир туристическай хайысха билиннэ. Ол курдук Тыыллыма нэһилиэгэр Павел Игнатьев Тимир Байбал аатынан үйэлэри уҥуордуур Утум диэн ааттаммыт түмэл үөрүүлээх быһыыга арылынна. Павел Игнатьев Тимир Байбал сиэнэ Николай Игнатьев тиэргэнигэр дьиэ кэргэнин утумун үйэтитэр сыаллаах сахалыы балаҕан тутан, иһирдьэнэн-таһырдьанан барыта 300 кэриҥэ сэдэх маллардаах түмэли үөрүүлээх быһыыга арыйда. Саха сиэринэн аал уоту оттон сыт таһааран бэйэтэ алгыс тылын этэн, ыраахтан-чугастан мустубут бар дьонун көрүстэ. Түмэлгэ биир саамай сэдэх малынан 1775 сыллаахха Яков Фишер диэн киһи оҥорбут фирматын игиитэ баара кэрэхсэтэр. Бу игии австрийскай игии. Бу фирма австро-венгерскэй сэриигэ сэрии хэптэрин саабылалары игин оҥорбут фирма. Онон аан дойдуга биллэр фирма игиитин тутан турабыт. Бу игиини биллэн турар бу биһи дойдубутун саха сиригэр оччолорго Гаврил Васильевич Никифоров манньыаттаах уола аҕалан бу бэйэтин билэр дьонугар, уустарыгар атыылаан, бэлэхтээн, дьонун дьоннорун өйөөн убаан олордоҕо дии. Павел Федорович иккис Хаптаҕай нэһилиэгэр Улуу Тоҕой диэн сиргэ 1877 сыллаахха төрөөбүт. Айылҕаттан айдарыылаах тимир, мас, көмүс ууһа, үйэтин сааһын тухары ууһунан дьарыктаммыт киһинэн биллэр. Туттубут малларыгар омук сириттэн киирбит Америка, Англия, Польша, Германия, Франция курдук дойдулартан кэлбит сэдэх маллар бааллар. Сабаҕалаан көрөөһүннэн бу маллары бастакы гильдиялаах атыыһыт биир дойдулааҕа Никифоров Гаврил Васильевич Манньыаттаах уола аҕалбыт буолуон сөп дииллэр. Биллэн турар, бастакы уочарат биһиги ахтабыт Манньыаттаах уолун кини хайдах курдук аан кытта атыы эргиэн тэрийэн бу саха сиригэр, сахатын дьоно сэргитигэр туох көмөнү оҥорбутун ахталлабыт. Оннуттан кини ууһа бу Игнатьев Павел Федорович Тимир Байбал киниэхэ үлэлээбит, уонна кини атылаһан аҕалбыт малларынан туттубут, хаптыбыт уус. Тимир Байбал уус бэйэтэ туппут курдук балаҕаны үтүктэннэр оҥорбуттар. Ол иһин манна биһиги ол маллары эрэ көрбөххө бүтүн историяны үөрэтэбит уонна архитектура түгэннэрин эмиэ көрөн аһарахпытын сөп. Николай Семенович улууска туризмы сайыннарыыга туһуланар граҥҥа кыайары ситиһэн 300 тыһыынча солкуобайдаах өйөбүлү ылан сэдэх түмэли арыйда. Биһи улууспутугар өссө биир эбии туристическай маршрут эбилиннэ диэммит билитиибит. Онон манна дьон тоҕуруһа муста бу Тимир Байбал оҥорбут оҥоһуктарын, кини туттубут малларын көрүөхтэрэ, эргиэхтэрэ диэммит оттон билитиибит. Сахалыы балаҕан түмэлэ арыллан бүтүн өрөспүүбүлүкэ итиэннэ кэлии ыалдьыттар сылдьан кырдьык да үйэлэри уҥуордуур маллары-саллары илэ харахтарынан көрөн устуоруйа биир кэрчигин үөрэтэн ааһыахха сөп. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Тыыллыма. Аммаҕа аҕыс күн устата Сангаар логопедическай интенсивка отучча оҕо дьарыктанна. Билиҥҥи кэмҥэ тыл өттүнэн итэҕэстээх оҕо ахсаана сыллата элбии турар. Кыһалҕаны аччатар инниттэн Мэҥэ Хаҥалас педагогтара Сангаар логопедическай устуудьуйа тэрийэн үлэлэппиттэрэ номнуо иккис сылыгар барбыт. Билиҥҥи кэмҥэ тыл өттүнэн итэҕэстээх оҕо ахсаана сыллата элбии турар. Маныаха бу кыһалҕаны аччатар инниттэн Мэҥэ Хаҥалас педагогтара Сангаар логопедическай устуудьуйа тэрийэн үлэлэппиттэрэ номнуо иккис сылыгар барбыт. Быйыл педагогтар Амма улууһугар кэлэн аҕыс күннээх интенсив тэрийэн ыыттылар. Ото бары билэргит курдук билигин наһаа элбэх оҕо тылыгар итэҕэстээхти. Ол курдук биһиги бу сайын устата үөрэтэммит, наһаа элбэх оҕо көмөнү оҥоробут дии саныыбыт. Интенсив диэн олата аҕыс күн устата биһиги олох биир да күн тохтобула суох бу оҕону олох үчүгэйдик саҥарда үөрэтэбит. Биһиэхэ кэлэллэр уончалыы дорҕоону хатаан саҥарбат оҕолор. Биһиги аҕыс күн устата бу оҕону бу дорҕоонун барытын көннөрүөхтээхпит. Интенсивкэ икки бөлөҕүнэн барыта 30 оҕо дьарыктанна. Ол курдук оҕолору хореограф Розалия Шарина араас хамсаныылаах үҥкүүлэринэн тылы сайыннарар, музыка тэтимин истэ үөрэтэр дьарыктары ыытта. Логоритмика диэн үөрэтэ сылдьабын. Ол логоритмика маннык саҥара-саҥара үҥкүүлүүллэр. Манна холобур оһуор үҥкүүтүн барытын ааттыыбыт. Кыра дьиэ, улахан дьиэ, ону барытын маннык хамсанан оҥороллор. Ону түргэнник өйдүүллэр уонна саҥараллара эмиэ чуолкайданар. Логопед учуутал Елена Титова оҕолорго анал тылы сайыннарар массажтары оҥордо, араас интерактивнай дьарыктары тэрийдэ. Мин холобура бэйэм логопед буоларым быһыытынан маннык бэйэм авторскай пособиеларбынан үлэлиибин. Ол курдук оҕо сатаан саҥарбат дорхооннорун көннөрөбүн. Холобур, аҕыс дорхооно, 90 дорхооно суох олортон үксүн 90 бырыһыана көнөр. 90 бырыһыана көнөр. Онтон холобура кини биир-икки дорхооно суох буоллаҕына начаас көнөр хөп. Онтон холобура кини өссө ол дорхооно суох, өссө ханнык эрэ клиническэй диагнозтаах буоллаҕына, кини холобура аҕыйах дорхооно эмиэ көнүөн сөп. Онтон иитээччи идэлээх Ирина Нестерова оҕо моторикатын сайыннарар араас интэриэһинэй маастар-кылаастары оҥорон ыытта. Аты мин сүрүн тугунан дьарыктанабын? Илии үлэтинэн. Хэп онно буолана аппликация, банык живопись, уонна буолана поделка. Коронканан буоллун, пластилинан буоллун, уонна акриловай красканан уруһуйдатабын. Оҕо наһаа сөбүлүүлэр, сөбүлээн дьарыктаналлар. Интенсивкэ сылдьыбыт оҕолор саҥалара биллэ эбиллэн, элбэҕи билэн, эт-сиин да өттүнэн сайдан тарҕастылар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Амма. Үөһээ Бүлүү мадьыныта Эрчим Баппаҕай Манчаары оонньууларын мас тардыһыыга муҥутуур кыайыылааҕынан буолла. Чемпиоҥҥа Toyota Wish маркалаах массыына күлүүһүн стадиоҥҥа үөрүүлээх быһыыга туттардылар. Дьулуруйар Ньургун Боотур стадиоҥҥа тыҥааһыннаах киирсии буолан ааста. Онтон сүрүн бирииһи Саха Өрөспүүбүлүкэтин мас тардыһыыга федерацията, Таатта улууһун дьаһалтата уонна Баайаҕа нэһилиэгэ туруордулар. Национальнай ыстаҥаҕа Горнай улууһун спортсмена Кай Адамов иккис төгүлүн чемпион үрдүк аатын ситистэ. Кыайыылаахха 1 миллион солкуобайдаах сертификаты туттардылар. Ыстаҥа үс көрүҥэр Кай Адамов уопсайа 134 миэтэрэ 7 сантиметр түмүктэннэ. Андрей Васильев 2 миэтэрэттэн ордук кыра көрдөрүүлэнэн иккис миэстэҕэ тигистэ. Үһүс миэстэни Мэҥэ Хаҥаластан Игорь Скрябин ылла. Тааттаҕа Манчаары оонньууларын кэмигэр өрөспүүбүлүкэ бүттүүнүттэн 7000 кэриҥэ делегат кэлбитэ бэлиэтэнэр. Маныаха күнүһүн, түүнүн дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустар сиригэр ырыа-тойук дуорайар, үҥкүү-битии оройуттан тутуллар. Ону тэҥэ дьиэ кэргэнинэн дьаарбайа сылдьар дьон элбэх. Күнүһүн манна спорт түһүлгэтэ өрөгөйдүүр, оттон дьэ түүҥҥү Таатта хайдах эбитий? Сырдык уотунан толору хааччыллыбыт олус кэрэ оҥоһуктардаах аныгы моһуоннаах арт-эбийиэктэрдээх сынньалаҥ паарката, ону тэҥэ олус элбэх искибиэрдэр оҥоһуллубуттара сөхтөрдө. Онтон биирдэстэрэ уһун айаҥҥа сылдьар дальнобойщик эр дьон кыттыһан бүтүн икки искибиэри тапталлаах дойдуларыгар бэлэх ууммуттар. Бу Тааттаҕа үлэбинэн кэлэммин сөбүлээтим аҕай. Таатта улууһун Ытык Күөлүт. Оҥо бөҕө оҥорбуттар. Аны туран манна киэрэгэр күн эргиэринэ киирэн таска иккилии ууран туран баҕаһынаан этэ. Дьол тааһын кытта Ытык Күөл таптал уйата буоллун, үүнэр көлүөнэ дьоллоох уйгулаах буоллун диэн айан аартыга эмиэ баар. Манна бэл диэтэр ромашка сибэкки бэйэтинэн үүнэр, дьаарбайа түһэргэ табыгастаах услуобуйа. Уу уоскутар, налытар, аптаах санааҕа тириэрдиэн сөп, оттон дьэ бу күн биһиги эмиэ оттон бу манна алыптаах тааска баҕа санаабытын этэбит. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан түһүлгэҕэ тиийэн кэллэххэ дьон-сэргэ олус элбэх, ким гитараннан ыллыыр, кэрэ көстүүнү одуулуур, доҕоттордуун көрсүһэр, сэлэһэр, сиэлпилиир барыта баар. Биири бэлиэтии көрбүтүм, таатталар муостаны сөбүлээн туһаналлар. Ханна да көр, ураты моһуоннаах, араас киэргэтиилээх, табыгастаахтык оҥоһуллубут муоста арааһа баар. Биһи Тааттабыт бу Манчаары оонньуутунан сибээстэн сүрдээн диэн тубуста, наһаа үчүгэй буолбут, бу билигин хаа көрөммүт сөҕө махтайа сылдьабыт, наар үлэлии сылдьыбыт буоламмыт манна бириэмэбитин да таарбатахпыт дии курдук, ол иһин наһаа үчүгэй. Дьон астыммыт аҕай, дьон үөрбүт аҕай, куруук маннык буолар этэллэр, куруук маннык ыалдьыттар бааллар этэллэр, наһаа үчүгэй, астынныбыт. Бу курдук дойду барахсан киэркэнэн, симэнэн, тупсан, сайдан Манчаары оонньуулара олохтоохтору дьоллуур, сомоҕолуур. Ньургуйаана Харчасова, Таатта. Манчаары оонньууларын кэмигэр Учур уонна Айрон хампаанньалар аан бастакытын өбүгэ төрүт оонньууларыгар биэс түһүмэхтээх квест оонньууну тэрийэн, Таатта олохтоохторун, ыалдьыттарын сэргэхситтилэр. Бэйэбит культурабытыгар оҕолорбутун кэлэр көлүөнэни сыһараммыт маннык оҥоруохха диэммит толкуйдаатыбыт. Онон бу тэрээһиммитин ыыта сылдьабыт. Ону бу ардах игин биһигини улаханнык тохтотор кыаҕа суох диэхпин баҕарабын. Онон бу көрүө курдук дьон элбэх, онон киһи үөрэр эрэ. Үс күн устата оҕотуттан аҕам саастааҕар диэри үгүс киһи өбүгэ төрүт оонньуулара ыытыллар былаһааккаларын быһа ааспата. Киһи күүһүн-уоҕун сымсатын тургутар оонньуулар киэҥ сэҥээриини ыллылар. Оҕо сааспытыгар эргилиннибит. Инньэ гынан бүгүн үчүгэй баҕайытык оонньоотум оҕо курдук. Махтал! Бэс станцияны ааһаллар. Манна бэчээт хомуйаллар, ол бэчээт хомуйан бараннар розыгрышка кытталлар. Бу үс күн турбуппут устата бу төһө даҕаны ардах буолбутун иһин син биир киһи бөҕөтө кэлэ турар, киһи бөҕөтө баар, онно биһи олус үөрэбит. Дьон махтанан махтанан ахай бараллар. Уопсай кэриҥэ 1000 киһи курдук ааһыаҕа бу бүгүн күн бүтүүтүгэр. Остуол оонньуулара аралдьытар эрэ буолбакка олус туһалаахтар, мэктиэтигэр киһи бэйэтигэр эрэллээх буоларын ситиһэр аналлаахтар диэн ыалдьыттар санааларын үллэстэллэр. Ото кырардахпытына баар этилэр бу манныктар. Улахан балык тууччах киэнин оҥуоҕун эмиэ маннык курдук онньууллар. Маамыкта, иҥинтэ элбэх. Кыратык удумахалатыы баар. Ото ити хаамысканы маннык примерно билэбин. Тугу хабылык диэн да палкалар хабылыгы билэбин. Бүттэ онно. Мына бес пар баһылаах ти. Бес оонньуу баар аха. Ото иһин хайыр небин саха быһыытынан тугар иһин кучумачы гынан көрөр небин. Правила быһыытынан маны биир маһы халыктаахпын. Мин хомуйан баран саһалааммын кистээн баран эмиэ оннук бидди-бидди уураа. Үс. Байбыкын ээ. Мин бүгүн ойбон улааһын диэн оонньоотум. Биһиэхэ бэдьимэҕэ маннык оонньуу адьахай хайдан аҕай тэнийэн аҕай турар. Главное оонньооччу Катерина Николаевна манна кытта сылдьар. Үөрэнээччитэ бүгүн мастер спорта буолбут. Онон эҕэрдэлиибин Екатеринаны уонна Неллины. Вот, маннык оонньууту үчүгэй бөҕө буолла. Наһаа дуоһуйдубут, наһаа астынныбыт. Кэрэ ытык Тааттаҕа кэлэммит астынаҕа сылдьабыт. Махтал! Биэс түһүмэҕи ааспыт кыттааччы барыта хампаанньалартан анал бэлэх тутар, ботуччу бириистээх оонньууга кыттар кыахтаах. Онон бастакы саҕалааһын бэркэ табылынна. Аны маннык аралдьытыылары Туймаада ыһыаҕар атын да улахан тэрээһиннэргэ ыытан, өбүгэ төрүт оонньуута киэҥ эйгэҕэ тахсарыгар дьоһун кылааттарын киллэрсэллэр. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, биэрибитин Сэмсэ тыл рубрика салгыыр этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Үтүө күн буоллун. Ааспыт нэдиэлэҕэ Макроммут ханна сүттэ дьүгэлийдэ диэппит киһибит баар эбит, телефоннаабыт. Анарааҥҥылар суруйалларынан Путинныын Иран ядернай программатын туһунан кэпсэппит дииллэр. Урут Макрон төлөпүөннэһэригэр аттыгар журналыыстары олордон саакка-суукка киирбитэ, ханнык да судаарыстыба салайааччыта итинник быһыыламматаҕа диэн биһиги билинэбит. Сибигинэһэ бу күлсэ, ымаҥнаһа олороллорун көрөммүт биһиги олус күүскэ бу абаран турабыт. Ол иһин даҕаны ити Песков этэрин курдук Путин билигин сэрэнэн-сэрбэнэн кэпсэппит буолуохтаах. Ол кэнниттэн аны Трамп эрийдэ, кэпсэтэн баран Зеленскэйгэ эмиэ төлөпүөннээбит. Ол аата хираннынан туох эрэ кэпсэтии бара турар курдук. Аны Пентагоннар бирикээстээннэр Украинаҕа сэрии сэбин патриоттары оннооҕор снарядтары биэрбэт буола сырыттылар. Сорох-сорох тэргэн ити Польшаҕа ыһытарын төттөрү ыыппыттар эҥин диэннэр үһү-домох курдук кэпсииллэр. Били Руттоокколооппут курдук Израильга наада буолуо диэн инник быһыыламмыттара эбитэ дуу, биитэр Украинаны хоруйан кэпсэтиигэ ыытаарылар инник оҥоһуннулар дуу. The Economist бу сурунаалбыт Украина көмөтө аччаан эрэрин туһунан график оҥорон көрдөрбүттэр. Америкаҕа Украинаны хам баттыыр, ол аата эйэлэһиннэрэр быдан чэпчэки. Тоҕо диэтэххэ бу Америкаттан украиналар улахан тутулуктаахтар байыаннай өттүнэн диэн суруйбуттар. Онтон The Times суруйарынан бу тоҕо Америка сэрии сэбин биэрэр биэрбэт буолар диэннэр ону ырыта сатаабыттар. Израили эргэ аны Кытайы кытта буолуохтаах киирсиигэ наада буолуо диэннэр онно хаһааммыттар диэннэр куотуммуттар. Financial Times өссө бэс ыйыгар ити сэрии сэбэ тохтуохтаах этэ диэбит, ону дьэ тохтоппуттар үһү. НАТО тойоно Рүтте Трампы тула көтө сылдьан эккэлээбэт эрэ, убайка аҕабыт иҥин диэн ааттыыр, хайгырыттан холо булбат. Сэрии сэбин бу Америка биэрбэтин кэнниттэн мин ону өйүүбүн, 100% өйүүбүн диэн айахтатта, Трамп хайҕанарын олус сөбүлүүр диэн суруйаллар. Үрүттэ ол иһин ити ила-хала түһэ сылдьар. Немецтэр тойонноро Мерс оччоҕо патриоттары биһиги атыылаһан бараммыт Украинаҕа биэриэ этибит диэбитин Трамп хураҕа муннунан айаҕынан тыымматах диэн суруйаллар. Ол аата дьыала харчытыгар буолбатах, дьыала эйэлэһиннэриигэ сытар быһылаах диэн хайдаара таайабын. Зеленскэй уоту тохтоторго билигин бэлэм курдук эрээри, хаҥа территориялары Россия киэнинэн кини билинэр санаата да, кыаҕа да суох. Биһиги ону туруорсабыт. Хас эмит ити сыл ааспытын кэнниттэн Россия баҕар мөлтүө ахсыа диэн саныыллара буолуо, оччотугар ону быдьаһыахпыт диэн оҥостоллор. Сири уоту билиннэҕинэ биллэн турар Зеленскэй бэйэтин дьоно националистар таһаараннар болуоссакка атаҕыттан таҥнары ыйаан кэбиһиэхтэрин сөп, ол иһин ити Зеленскэй буолуммакка сылдьар. Бүгүн аны ити биллибитинэн Трамп сэрииһэбин Украина бэйэтин көмүскэнэригэр биэриэм эбит диэн диэбит, ону быһаарыҥ диэбит. Төһөнү дук гынара дуу, гыммата дуу сотору биллиэҕэ, төһө сэби биэрэрэ эмиэ биллиэҕэ. The Independent тоҕо эрэ аны күһүҥҥэ диэри болдьох диэн быспыт, күһүҥҥэ диэри Россия эбии сир ыла сатыа үһү, онтон Украина ону тохтото сатыа үһү. Тоҕо эрэ дьэ бу омуктарбыт күһүн диэбиттэр. Аныскыга биэриигэ көрсүөхпүт.